Вайеджы ахӕмтӕ кӕд фӕзивӕг кӕнынц, фӕлӕ в основном иуылдӕр ахуыр кӕнынц. Сӕ фылдӕр хай. Хӕжорӕй дӕр сӕ куыддӕр родиделтӕ дӕр стерын ахӕм рӕстӕг уымӕ хъуамӕ гыццыл ахуырдзинӕдтӕ ма. Вӕййы нӕм ухӕм ныхӕстӕ дӕр нӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ, сывӕллӕттимӕ ахуыр кӕй хъӕуы, бирӕтӕ сӕхи дӕр акурын байдайынц, мӕнӕ репетитортӕм, зӕгъгӕ, сӕм, подготовкӕтӕм. Мӕ сын бирӕ хатт дзурын байдайӕм, алы хатт гӕнӕн нӕй мӕ сбокс кӕнай, фӕлӕ гыццыл дӕ сӕры хъуамӕ зонд уа. Цӕмӕй сте дӕ сомбонӕттӕ ма вӕййы травма дӕр, вӕййы алцы дӕр ма. Гыццыл хъуамӕ ахуырдзинӕдтӕ ма. Уый бокс уымӕй хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, спорт нӕдӕр ис, мӕм хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕуи. Мӕ фӕлӕ ахуыр обязательно хъӕуы. Даже уже спортсмен куы вӕййы, уӕд дӕ ахуырдзинад дӕр хъӕуы, цӕмӕй гыццыл дӕ сӕр хъуыды кӕна. Дӕ сӕр куы нӕ хъуыды кӕна, уым дӕр дын рингыл, зӕгъгӕ, дын зын уыдзӕнис. Гыццыл решениетӕ принимать кӕнын, ахъуыды кӕнын тагъддӕр. Адӕймагы сӕрымагъз тагъддӕр кусы, уыйас рингыл дӕр пайда у. Вӕййы ахӕм хабар, дӕхи ахъуыды кӕнын хъӕуы, даже дӕ тренеры дӕр ма. Ахӕм хабӕрттӕм пайда у. Стӕй хъӕуын байда сӕрымагъз грамотный ныхас, цӕмӕй дӕ бон скӕнын, истытӕ куы рамбулай, ма дӕм куы фӕжурой, уӕд аныхас кӕнын. Уӕд уый тыххӕй дӕр хъӕуы. Стӕй ма вӕййы федтон афтӕтӕ дӕр, кӕсы спортсментӕ сӕ выступление размӕ кӕм чиныг афӕрсынц, кӕм цы, цӕмӕй сӕ хи сабыр кӕной. Сӕрымагъз. Дӕ сӕр куы нӕ куса, уӕд уже зын вӕййын байда. Ахъуыды кӕнын къӕм байда, кӕмдӕр алы хатт ӕрмӕст размӕ цӕуын нӕ вӕййы, кӕмдӕр куыддӕр ӕй хъуамӕ расайай ма. Куы нӕ дӕ бон хъуыды кӕнынмӕ стӕй та змӕлын, уӕд уже зын вӕййын байда. Ерыстӕм косӕм байдам, уӕд ма йӕ нӕ зонын байдам, кӕимӕ бокс кӕндзыстӕм. Уым ӕрсӕм байданч, ма уым бынаты иу бон раздӕр ныттӕм, цӕмӕй хизборам, гӕххӕттӕ бадӕттӕм мӕнӕн, жеребьевка вӕййы, афтӕ фӕхонынц. Уже жеребьевка куы вӕййы, уӕд ӕй приблизительно тренер зонын байда, сом кӕимӕ бокс кӕндзӕ. Уый тыххӕй ма регламент вӕййы, уымӕ гӕсгӕ там иннӕтӕ куыд кусынц, уымӕ куы кӕсай, афтӕ уже приблизительно зонджынӕг сом дын кӕимӕ бокс кӕны. Нӕ рыздӕхты фӕстӕ алы хатт дӕр фыццаг аулӕфынц иу цалдӕр бон, стӕй ӕрбацӕуынц мӕ нӕмӕнгӕй нын вӕййын пайда ныхас, кӕм фӕрӕдыдысты мӕ куыд бакодтой. Видеоматериал дӕр вӕййы, уымӕ дӕр бакӕсын пайда ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йын йӕ миниуджытӕ зӕгъӕм алы спортсменӕн дӕр. Уым фӕрӕдыдтӕ, уым дӕ фылдӕр хъӕуы, уыцы дӕ хуыздӕр хъӕуы кусын. Алы ерыс дӕр дӕтты тренерӕн йӕ спортсмен кӕм рӕдийы, уыцы миниуджытӕ фенын. Тынг сӕ фӕндын байда, шинжинад, алкӕй дӕр сӕ фӕндын байда уасӕуын. Дыккагӕй та сын дӕтты шанс фылдӕр ерысты уой, уыйас дӕхи рингыл дӕр хуыздӕр хатыс, мӕ стӕй дӕ тренировкӕйы дӕр дӕ куы сӕттӕ кӕна иу ерысӕй иннӕ ерысмӕ, йӕ техникӕ тактический хабар дӕр зыныныл байда. Кӕсы спортсмен фылдӕр выступать кӕны, ууыл сразу дӕр тренировкӕты дӕр фӕзынын байда. Йӕхи хуыздӕр хаты, хуыздӕр архайы, хуыздӕрӕй уже ӕхсын байда. Тыхсгӕ та куы нӕ фӕкӕнын байдам, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Стӕй ерын мах кӕм выступать кӕнӕм, уым перчаткитӕ и, уым къапа ис, къапа тынг хъахъхъӕны спортсмены травма исынӕй, сотрясение ныхмӕ, уыд тынг хъахъхъӕны. Стӕй шлем дживи дӕр йӕхи хъахъхъӕнӕндзинад хӕссы. Ма афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд бокс, зӕгъгӕ, футболӕй дӕр менее травмоопасный дӕр у. Даже игровой-тӕй дӕр. Даргъ шӕнгтӕ спортсменӕн куы вӕййы, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, плюс у. Уый тыххӕй ма дӕ бон у цъус дардмӕ дӕр имӕ кусын, ма дӕхицӕн уже ӕнцондӕр у, уый дӕм не ххӕссы. Уый дӕр плюс у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ сами тынг боксерӕн ӕххуыс кӕнынц йӕ къӕхтӕ. Шас фылдӕр выносливый дӕр ӕмӕ шас фылдӕр йӕ боны змӕлын вӕййы, уыйас йӕ къухтӕ дӕр фылдӕр кусынц. Вӕййын байдаа афтӕ. Шӕнгтӕ сыбыр дӕр куы вӕййынц, куыннӕг йӕ бон уымӕн була, уымӕн йӕ тренер йын йӕхи куыст аразы, йӕхи змӕлд ын аразы, уымӕн йӕ хӕстӕ цъус ӕндӕрхуызон сты. Нежели мӕнӕ даргъ шӕнгтимӕ чи у, мӕ даргъдӕр рустӕй чи у, уыцы адӕймагимӕ. Уымӕн йӕхи куыст вӕййын байдаа, мӕ джах куы аразы, уӕд бирӕ ӕнтыстытӕ йӕ бон уымӕ ӕрхӕсса уый дӕр. Ерысты махмӕ у дӕ азтӕ мӕ дӕ уӕз, дӕ хъуамӕ уой определенный категория, ӕмӕ дын уым куы уой, уӕд уже дӕ рост, дӕ уый уже там значения не имеет. Дӕ уӕзмӕ дӕ азтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы уой регламентмӕ гӕсгӕ, уӕд кусыс. Ахсджиаг у, чи сӕрдӕгдӕр у, чи хъуыдыйӕ дӕр чи сӕрдӕгдӕр у, ма уымӕн йӕ хабӕрттӕ ерысты рӕстӕджы хуыздӕр вӕййынц. Йӕхи цъус чи мӕнӕ гыццыл ныфсджындӕр хаты рингы, уымӕн йӕ куыст дӕр хуыздӕр росӕн байдаа, уый уӕгъдӕй дӕр вӕййын байдаа. Мӕ шас уӕгъдӕй дӕр уыйас ын уже ӕнцондӕр у. Ахъуыды дӕр кӕнын йӕхи ныфсджынӕй дӕр цыдӕр ахъуыды кӕнын йӕ саразы. Шас фсӕрмгӕнаг дӕр амал, къӕфт дӕр сывӕллон уыйас ын цъус зындӕр вӕййын байдаа. Алкӕсы карӕн дӕр мӕм фараст азӕй вӕлӕ, аст фарастӕй вӕлӕмӕ. Сывӕллӕттӕ шас фылдӕр вӕййы гыццылтӕ алы тренер дӕр, ӕрмӕст мӕхуыдтӕг нӕ, фӕлӕ мемӕ чидӕриддӕр кусы, ме мбӕлттӕ иууылдӕр в основном нӕ алкӕй дӕр къам байдаа 9-10 аззыдта. Тыххӕй уыдон фылдӕр дӕр мадам дӕхион у, ме дӕхуыдтӕг куыд схъомыл кӕнай, мадам фылдӕр дӕр сӕвдженимӕ йын ӕнтыстытӕ дӕр фылдӕр уынджынӕ. Хуыздӕр у, мадам гыццылӕй дӕр ӕрбацӕуы 10 аззыдӕй, 9-10 аззыдӕй. Мах стӕм любительский бокс, афтӕ хуыйны олимпийский бокс. Махӕн нӕ рамбылд ӕндӕрхуызон нымайынц. Ӕрмӕст сӕфтӕй нӕу, уым судьятӕ кӕсынц, куыд змӕлы спортсмен рингыл, йӕхи куыд дары, даже размӕ куы нӕ сой, фӕлӕ фӕстӕмӕ уым дӕр куыд архайыс, куыд сӕуы де змӕлд. Фӕстӕмӕ сӕугӕ дӕр гӕнӕнимӕ дӕхуыдтӕг кусай, уый размӕ сӕуа, фӕлӕ ды кусыс мӕ. Иуыл иумӕ цӕрӕнбырд кӕнын байдайынц, мӕ алы раунд дӕр хицӕнӕй дӕттынц иуӕн или иннӕмӕн. Сӕфтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг стыр роль хъазынц, фӕлӕ джиуиттийӕ ноджы куыд змӕлай, куыд хатай дӕхи, бирӕ ӕддӕджы ис ӕмӕ рамбулай. Ну, фӕлӕ основной сӕфтӕ сты. Фӕцӕуи нымайы судья ӕмӕ ма уиттийӕ бакӕсын байдаа, дӕ дард куыд у рингыл уышы 2 минуты уа или 3 минуты. Разный рӕстӕгты бокс кӕнынц азтӕм гӕсгӕ. Ӕз ӕй нӕ уарзын музыкӕимӕ архайын. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг нӕ уарзын, махӕн нӕ зонын сыцындӕтты, иуӕй ӕвӕццӕгӕн сӕ уӕнгтӕ сын уӕгъд кӕны, фӕлӕ нын вӕййы цыдӕр куыст кӕсы нӕ нӕ хъыгдары ӕмӕ сывӕллӕттӕ уже куы баэт кӕнынц мӕнӕ разминкӕйы рӕстӕджы или вӕййы там снарядтыл куыст, кӕддӕр йӕ хатт куы ракурынц, уӕд сын ӕй бауарзын байдайын. Фӕлӕ йын ӕз ӕй афтӕ мӕхуыдтӕг нӕ уарзын, особенно нын кӕрӕдзиимӕ куыст куы вӕййы рингыл, перчаткиты, уӕд ӕй нӕ иу кӕнӕм мах. Ӕвӕццӕгӕн алкӕцы тренерӕн дӕр йӕхи хъуыды ис. Ӕвӕццӕгӕн риссаг сӕф дӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый тыххӕй ма нокаут вӕййын байдо кӕсы шаф нӕ фенай в основном уый. Ин зӕй нӕ зонын, ызджыни кодтан. Нокаут нӕ фӕлӕ нокдаун вӕййын байдо. Уый тыххӕй ма мах спорты сывӕллӕттӕ сты ныма 13 азыдта, 12, 14 ма вӕййын байдо ма судья кӕсы рингелмӕ точный шаф куы уӕд кӕмдӕр шастынгасыл фӕзыны, кӕм сӕр фезмӕла или или маджвай афтӕ ныхасӕн ма кусынч кӕрӕдзимӕ мӕ ды иу 10 секунды шавысы ма дын уый нӕ жап кӕны фӕстӕмӕ, уӕд суд уӕд рефери кӕсы рингыл уымӕн йӕ хӕстӕм гӕсгӕ, ома дын банымайа. Цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ сомбоны йӕ травма ма райса, уый у нӕмӕнгӕй. Вӕййын байдо ма кусынч мӕ точный шаф ауагъта, мӕ йын судья сразу райдау нымайын. Уый фылдӕр вӕййын байдо, цӕмӕй сывӕллон йӕхимӕ рса, мӕ дыккаг шаф ма алаза, мӕ йын травма ма. Афтӕ ахӕм нокдаунт дӕр вӕййы. Бынтон афтӕ нӕ вӕййы, мӕ мӕнӕ ахауай, фӕлӕ. Вӕййы бынтон мӕнӕ 12, 13 азыдтӕн. Кусыс мӕ 10 шафӕй фылдӕр дӕ ныккодтай или 10 шафы йонг мӕ ды жап нӕ радтай, дӕхи рыхгӕдтай, уӕддӕр анымайынч. Цӕмӕй ды травма ма ма сомбон дӕр йӕ бон адарддӕр архайын. Тренеры куыстӕй ӕвӕццӕгӕн сывӕллӕттимӕ архайд. Афтӕ дӕм куы ӕрбацӕуой, уӕд разнимӕ разни вӕййынц. Алкӕй дӕр цӕмӕндӕр хъуыды вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабар вӕййы интересный дӕр фылдӕр. Сӕ хъуыдытӕ дӕр алкӕмӕн дӕр сӕ спортмӕ ахаст дӕр ӕндӕрхуызон вӕййы. Мамо, естественно, любой тренерӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йӕ спортсментӕ кӕм булынч, уый. Тренировкӕтӕм куы ӕрбацӕнӕтты мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсӕн байдо арӕх ис кӕдон дӕр, кӕдон сӕхигъӕдӕй ну, рауазын байдонч ма цӕ ӕви нӕ уарзын эду эды тыххӕй. Иу сывӕллон куы уарза, уӕд сте махӕн ахӕм видеомӕ дын нӕмӕнгӕй дӕ хъӕуы, цӕмӕй демӕ исчи куса, партнер. Мӕ джывӕйын байдо ма кӕмӕндӕр нӕ партнерӕй аззайы ма уыцы сывӕллон дӕр тӕригъӕд вӕййы, кӕм иунӕгӕй кӕсӕны раз аззайы, хицӕн куыст акӕна, кӕм куыд ма. Уӕд арӕх куы уазынч ма опоздыват, уӕд уый дӕр нӕ уарзын. Опоздыват та, уӕд иннӕтӕ иуылимӕ кусын райдыдтой ма, омӕн хъуымад нӕуӕг исты мысой. Уарзын, цӕмӕй нӕм хъӕлӕба ма ма цы зӕгъӕм, цы рӕстӕг ма нӕ хъӕуы кусын, уый кусӕм. Фӕлӕ ирын сывӕллӕттӕ сты ма кӕмдӕр цыдӕр куыддӕр хъазгӕ дӕр скӕнын, уӕд ӕндӕр куыд вӕййы. Ой, ныййарджытӕн дӕр сӕ семӕ разурын байдайынц, вӕййын байдо кӕцыдӕр ныййарджытӕ изӕры дӕр ӕрбауайын байдайынц, афӕрсынц, куыд у мӕ сывӕллон. Ну, мах, ӕрмӕст мах спорты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн спорты ныййарӕг куыннӕ йӕ фӕнда ма базона йӕ сывӕллон куыд кусы, уӕд зын вӕййын байдо сывӕллонимӕ. Сывӕллонӕн йӕхицӕн уозын байдо ахӕм моменттӕ дӕр, кӕм рауаза тренировкӕ, кӕм куыддӕр, кӕм райсом зарядкӕмӕ ма сыста фӕджы. Ныййарӕг хайад куы исы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ мӕджы бахиза, мӕ дын дӕ тренировкӕ хъыгдара, нӕ, фӕлӕ ын ды куы зӕгъай райсомӕй хъӕуы цӕмӕй стай, уӕд ахӕм хабӕртты дын куы ххуыс кӕны, уӕд ахӕм ныййарӕг хорз у. Афтӕ фӕхъуыды кӕнын байдайын, чи уылдӕр ма бокс хыл у, бокс хыл нӕ, уый у фыццагӕй дӕр олимпийский вид спорта. Мӕ раджы фӕзынди. Мӕ изначально дӕр сӕ ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ иууылдӕр мӕ ӕмкусджытӕ ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй пайда кӕной рингыл. Мӕ цӕнӕй алкӕцы тренер дӕр фӕзуры, ӕз ӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ мӕ коллегӕтӕй, ме мкусджытӕй мах стӕм фыццагдӕр спорт. Мах цӕнӕдӕр хылкан ахуыр кӕнӕм нӕдӕр ед. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ сахуыр кӕной ӕмӕ рингыл выступать кӕной ӕмӕ ӕнтыстытӕ ӕвдисой. Барын кӕнӕм ӕмӕ дӕхи хъуамӕ хорз дарай. Ма дӕ хъаст кӕной, ма галиу кӕной скъолайы дӕр, нӕхъуаджы митӕ дӕр ма кӕной, уый алкӕцы тренер дӕр кӕйдӕриддӕр нӕм кусы, иууылдӕр цы нӕй. Раст куы зӕгъай, ӕмбарын кӕнӕм. Мӕ тренировкӕйы у фыццагдӕр уыд, куы ӕрбацӕуын, хъуамӕ строй слӕууой. Ну, обязательно нӕм уый дисциплинӕ. Ӕз куы журын, уӕд хъуамӕ уыдон хъусой. Нӕ хъусын, уӕд сын вӕййын байда, ну, спортивный наказание, там фылдӕр отжимание сараз или куыддӕр. Уый тыххӕй мӕ куыннӕ уыдӕм хъуса гыццылӕй спортсменӕт сасыстыр кӕна, уыйас ноджы фыдзондӕй фыдзонддӕр кӕна. Мӕ хъуамӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ дам афтӕ уа, ды дӕ тренер, дӕ зал у, мӕ дӕ нӕ фӕнды, уӕд сӕмӕ сасмӕ. Иннӕтӕ дӕр сӕмӕ хъыгдарынц, уӕд ацу, кӕдӕм дӕ фӕнды, уырдӕм иннӕ спортмӕ у или хӕдзары бад, или ахуырмӕ у. Уыд аусфорстӕн олимпийский чемпион хом схъомыл кӕнын. Махӕн, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынгонд уыдзӕнис. Уый тыххӕй ма уым фӕрӕзтӕ дӕр фылдӕр хъӕуы. Уый иу дыккагӕн та самый главный хъуамӕ дӕ бӕстӕйы дын олимпийский комитет признавать кӕна. Мах та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, олимпийский комитет не стӕм Ирыстон. Мӕ махӕн нӕ сывӕллӕттӕ не схъом иууылдӕр выступать кӕнын байдайынц за Северную Осетию. Уый тыххӕй ма Уӕрӕсейы чемпионаттӕм, Уӕрӕсейы первенствотӕм мах куыд регион, афтӕ нын бар нӕ исӕвӕм, уый тыххӕй ма ӕндӕр бӕстӕ стӕм. Мӕ гӕнӕн и уый тыххӕй дӕр, стӕй олимпийский чемпионӕн фӕрӕзтӕ дӕр хъӕуы. Бирӕ, бирӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр ай тыххӕй стӕй залтӕ дӕр нӕм ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ цъус фылдӕр нын куы уаиккой, уӕд нӕ уавӕр дӕр хуыздӕр уаид. Сывӕллӕтты алкӕй дӕр фӕнды, куы ӕрбасӕббайдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ӕнтыстытӕм осӕн, фӕлӕ уый дӕр, куыд зӕгъӕм, уый дӕр бынтон махӕй дӕр нӕу, мӕнӕ дӕр сывӕллӕттӕй уым травма дӕр вӕййы, уым нӕ базонджынӕ, сомбон куыд акусджынӕ, уый. Мӕнӕ раджы мӕнӕ иу шал дыууӕ къуыри размӕ ерысты уыдыстӕм мӕ иу дзӕбӕх сывӕллон уыди фалӕрдыгон. Ӕмбӕлттӕ, хылуызджах куыста, мӕ нӕнхъӕлӕджы сӕ фембӕлди мӕ йӕ къух схаудта. Вот мӕнӕ ахӕм моменттӕ дӕр уымӕй ничи у застрахован нимӕ. Афтӕ зӕгъай, мӕнӕ ухӕм сывӕллонӕн ус ӕнтыстдзинад ис мӕ уыйонг ссӕуа, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Даже не то, что махӕн, вообще зын у. Уый тыххӕй ма сомбон кӕсы дӕр тренировкӕйы кӕмдӕр, куыддӕр, ну, травматӕ дӕр сӕхиуыл зонынц. Хорз уаид нӕ сомбонӕн, фӕстӕмӕ та ссыдыстӕм та боксы тыххӕй дзурӕм, нӕ сомбонӕн нын нӕ боксӕн, нӕ спортӕн иу иумиаг скъола нын куы уаид боксӕн. Мӕнӕ паркы, стыр паркы кӕсы уыди Союзы рӕстӕджы ахӕм. Дыккаг сӕйраг хъуыды хорз уыдаид нӕхи номыл, нӕхи спортсментӕн нӕ бон куы уыдаид мӕ сӕ ерыстӕм кӕнӕм. Мӕ ӕртыккаг сӕйраг хъуыды нӕхимӕ дзӕбӕх размӕ боксер куы схъомыл кӕниккам, афтӕ нӕу мӕ ӕрмӕст мӕхи кой кӕнын, фӕлӕ иннӕ тренертӕй дӕр кӕмӕн бантыса, мӕнӕн мӕ хъуыды уыдаид фыццагдӕр нӕхи спортӕй куы уыдаид боксӕй. Фӕсивӕдӕн та мӕ зӕгъын фӕнды, нӕхи фӕсивӕдӕн фылдӕр сӕ хъусдариуӕг радтой хорз цардмӕ, хорз цард цы хонӕм, спортырдӕм, ахуырырдӕм, цӕмӕй нӕм нӕ фӕсивӕд размӕ цӕуа, мӕнӕн фылдӕр ахуырдзаутӕ дӕр, ахуыр сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ спортсментӕ дӕр. Уыдон нӕм фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕной, уӕд нӕ Ирыстон дӕр ӕцӕгӕн тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕндзӕнис.